Ia, bore cynta'r sioe, a wyddoch chi, mae pawb yn mynd trwy'r bore efo chi. Beirniadu ffwr â hi. A mae ware teg i Arfon, mae'n dal, Arwel, wyt ti, wyt ti'n dal yn dda, wyt ti'n mhasio i bob un o hyn. Wel, canllun. Canllun wyt ti, Dwi di canllun, dwi. Ie, Canllun dyn da. E? Canllun dyn da. Dyn ni efo'r gwartheg glas Brydeinig erbyn hyn. A dyma fryd, Arwel, sydd wedi cynyddu'n aruthrol yn ddiweddar. Yn ddiweddar mae wedi cynyddu yn ofnadwy. Dyn ni'n prynu llawer o'r rhain i fynd fewn i'r AI i rhoi ar y fuwch odro. Mae'r gwartheg sy'n blaen ni heddiw fan hyn fwy tuag at mynd i groesi achos mae'r lliwiau. Dwi'n prynu gwynion fel bod ni'n cael lloiau gleision. O'n i'n mynd i holi ti. Ie. Lloiau gleision i werthu yn y farchnad. Mae'n bwysig. Mae wedi bod dod yn fryd sydd i groesi efo'r limbs i gael buchod sugno hefyd yn dydy? Yndi, yndi, yndi. Mae'r pencampwyr fan hyn, Kevin Roxett, mae'r rhain wedi dod lawr o'r Alban eto, o'r Solway, Firth, jyst ochr uchaf Carlisle. A maen nhw wedi bod allan yr Alban ag yn yr Yorkshire. Mae'r llo tarw yma wedi wneud andros o gamp dros y sioeau. Yeah, yeah. Ac maen nhw'n cael llawer o lwyddiant. A wedi gwella, ti'n gwybod pan dithon nhw fel Belgian Blues, ynddi? Rhyw bethau go cyhyrog o'n nhw, dim byd i edrych arnyn nhw felly. Ond maen nhw wedi gwella, maen nhw wedi... Y steil dyn nhw an, yn does? Maen nhw wedi newid llawer. Sa chi'n mynd allan i Belgium, lle oedden nhw wedi gychwyn o, maen nhw'n hollol wahanol gwarthag i be oedden nhw... be dyn nhw yma yn wlad yma. Yeah. Ni wedi newid nhw, mae coesau lawer gwell. Dydyn nhw ddim cymaint am yr cesareans yn bir, maen nhw'n llai o fwy naturiol. A pan ydych chi'n mynd fewn i'r byd sioio, gwartheg commercial, ydych chi eisiau'r gwaed yma yn y lloiau. O, debyg iawn. Fel bod rhywun yn cael digon o siâp yn i'w anifeiliaid. A hefyd, ti'n bod, mae rhaid dweud, mae'r rhai glas ma'n cael eu cyfri bod nhw'n ddigon lleithog hefyd. O, dan, maen nhw. Mae yna lot o bobl yn cadw nhw fel buchod sugno. Ac yn dod â nhw draw. Mae hynny'n swydd da. O, dwi'n falch, Arwel, bod ni wedi cael cyfle i ddod. Mae'n job dal lan y pawb yma, ond oedd hi'n bleser edrych ar y gwartheg glas yna, a gobeithio bod chitha wedi mwynhau adre yr un fath. Er eich mwyn chi, di'r cwm bwl yma, chi'n gwybod, ynddi, ond hyfryd i gael y cwmni chi.